Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama aku Lian dari TK kelas B3. Hari ini aku akan bercerita tentang kucing yang sangat lucu sekali. Yuk ikutin dan dengarkan ceritaku ya. Waktu itu aku pergi ke rumah nenek. Rumah nenek sangat indah sekali karena banyak pohon-pohonan yang berwarna hijau. Lihat teman-teman, banyak pohon kan? Udaranya pun sejuk teman-teman. Lalu di sana aku bertemu 3 ekor anak kucing. 1, 2, 3. Tapi yang aku ambil cuma 1 teman-teman, yang warnanya cantik sekali. Meow, meow, meow. Dan aku beri nama dia si Willy. Suaranya bikin gemes teman-teman. Lalu anak kucingnya aku bawa pulang ke rumah. Lihat teman-teman, anak kucingnya naik mobil. Nyeng, nyeng. Wah, sudah sampai rumah teman-teman. Setelah sampai di rumah, kucingnya aku ajak bermain simpai. Yuk kita hitung simpainya ada berapa. Yuk kita hitung. 1, 2, 3. Ayo Willy, kita melompat. 1, 2, 3. Yeay, Willy sangat senang sekali. Dia sangat lincah teman-teman. Setelah bermain, anak kucingnya aku taruh di kandang. Dia sangat kelelahan sekali teman-teman. Dia ingin tidur. Bagi kalian yang punya kucing harus dirawat ya, dikasih makan, dimandiin biar cepat besar. Begitu